una que otra, güey. Puta madre. Aquí se agarramos porque no traigo tenis. No traes frenos. No traigo frenos. ¿Viste que había una presa ahí antes de llegar a Santa Rosa? Sí. ¿Eh? Ya me voy a poner en talla. Inocente para siempre. Hay varias plazas, ¿ya viste? Es que llévate, ¿tú crees? Ayúdame. El agua. Ya ves, si tú querías que subiera, mira a la niña como va. Ahora mi sombrero. Dale, dale, dale. No puedo. No, tranquilo. No, ya no voy a llegar ni al tercer escalón. Y si hay sudar la gorda gota. Falta mucho. Más. No estuvo buena. Hijo, te saliste. Ay, no. Digo. Cuidado. Porque la gente cuenta, pero cuando dejamos oscurito. Ay, cállate. Cerrando mi sombrero. Ay, no. Es para acá. Era por acá, ¿no? Por aquí. Yo puedo viene un sábado, un domingo. Sí, lo más probable. La semana, pues, Sí, ¿cuándo? Vamos a ver. ¿Dónde es el rincón del beso? Acá, luego hacia la izquierda. Hacia la izquierda. Gracias. Gracias igualmente. Me dices cómo se llama, creo que.
No. Es que la emoción de no, no quiero cumplir eso, que si no te caes, ¿Dónde? mi madre, no me quiero caer. Ay. Cuidado. A ver, ahí, ¿cuál es el olor? ¿Sabor? Acá yo creo. Yo creo que sí.